예수 레뎀토르 옴니움 꿰엠 루시스 안 도리기넴 파렘 파테르네 글로리에 파테르 수프레무스 에리리 툴룸 에넷 스펜 Spes perennis omnium intende quas fondum preces tu hyper orbem servoli mementore nostri quod olim corporis sacrata palvo virginis nascendo formam sum seri te saturo presensies currens peranit castrate luce equora uncom nequo celosum est salutis auctorem nove novo salutat cantico et nos beata sacri rica vitunda sanguinis natalis obtiem tui omni tributum solvimus Iesu tibi sit gloria natus est de virgine cum patre et almo spiritu in sempiterna sanctus